Buset, nyenggol. Mau nyanyi lagu apa? Citra Bunga Lestari antar tanggal 3 mau main? Apa lagunya Cherry Bell? Apa lagunya Ponori? Ayo, baik mau nyanyi apa? Namanya saya, namanya. Ibu Nia, Nia Daniati. Wah, iya. Menghibur hati yang luka, sayang. Ah, mati gue. Luka hati tak terberi. Ya, lu main di G, main di G, lu main di luar. Sininya, diamnya. Kita ngibur nih masyarakat Jakarta ini di hari ulang tahun Jakarta yang keberapa? 48. Ngomong pakai mic kok. 2014. 2014. Banyak amat. Ulang tahun kota Jakarta yang keberapa? Oh, gede banget tulisannya. Yang ke 486. Ah, 486. 486 ya. Berarti umur kota tua sama umur ibu tuaan mana? Tuan. Oh, tuan bener. Kirain tuannya dia. Fosil kalau dia bang. Deh. Udah jangan niat-niati, tampang lu kayak Nori. Ibu Nia aja sayang, tapi Nia ada Nia. Oke Nia sayangku. Kamu nyanyi lagu apa nih ya? Nah, hujan gerimis. Kenapa berdua? Ya emang berdua. Hujan gerimis aja. Belum nenek. Musik belum mulai lu dinyanyi. Gue gak kuat, megang gue gak kuat. Wah, megang lah. Ntar goyang-goyang lah. Ya, masuk. Hujan gerimis aja. Oke. Ditambah kegedean tetap balik ya sini mas. Menangis aja. Jangan dingin. Hujan gerimis aja. Ikan lele. Ikan lele. Ada kumisnya. Ada kumisnya. Jangan menangis aja. Jangan menangis aja. Kalau boleh. Kalau boleh. Cari. Yang. Oh. Mengapa hujan gerimis aja pergi berlayar ke Tanjung Pinang. Nia jangan menangis aja. Kalau udah jodoh gak kemana, jalan-jalan ke Manado. Jangan lupa beli pala. Kalau niat cari jodoh, cari yang peot seperti dia. Lagi, Bo. Hujan gerimis aja. Lagi. Lagi-lagi bulan sawah kita pilih. Iya. Hujan gerimis hati, ikan lele ada kumisnya. Jangan menangis aja, kalau boleh sering gantinya. Lagi, kenapa gerimis aja pergi berlayar ke Tanjung Sini. Jangan menangis aja, kalau udah jodoh gak kemana. Hei, jalan-jalan. Oke, jangan lupa mencari jodoh, cari yang kepot seperti dia. Kalau niat mencari jodoh, cari yang ganteng seperti saya. Gue bilang gua ganteng disirik.